Wakafkan membaca doa selamat tentang undang dan kearwah ke yang berbeli yang keempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuru semangat, kuru semangat, kuru semangat. Ke Bandung saudara-saudara yang di luar dan yang di dalam negeri. Kita yang orang yang doa bacut ke segala arwah menansib ke syuhada-syuhada. Dengan mulai a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi madidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana saghira wa li ustadina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamur rahimin. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tjut udah baca. Kan, baca, baca.